Nab loj tshaj plaws tsoom phooj ywg na. Kuv rub los nej saib. Loj tas tas tus no, tus khuam tus xyoob lub duav no. Saib kwv tij, loj tshaj plaws. Loj tas. Saib loj. Teb chaws no cov muaj nab ne. Loj. Tej no muaj nab xwb yom, tej yom. Loj plaws, ntev plaws. Nab saum loj tshaj plaws. Nce saum ub nce, nce tau os. Nej pom tus no na, me ntsis tsaus tsaus na, tus ntawm no na, tus saum na, tus saum na, tus dub nciab uas loj tiag loj tuag na yom. Txaij, tus nab saum txaij na, loj tas tas, nej pom na lub plab na, nej saib na, tus no loj plaws, loj tas tas, nej pom duav txaij zeeg no, loj tshaj plaws, nce saum na, nce saum rau xyoob, loj tiag tiag, tseem loj zog nws xyoob saud thiab os. Ib pliag thiab ntau puas tsum ntau tsum mas thaij nej saib ntxiv na. Loj tas tas li. Loj tiag tiag tus nab saud. Nce ib pliag saum toj lub ntsis roob xyoob koj tsis khov tes rawv nws poob los mog. Yog los loj plaws no. Loj plaws, nej pom, tus txaij saud na, mas siab kawg nkaus li. Kuv rub los ces twb tsis tshua pom na. Loj, nce saum na, nej ntsia tus dub nciab no na, tus dub nciab es pum zuag saum tus xyoob saud na. Tus txaij zig saud na, loj plaws. Ua los tom li. Loj kawg, loj kawg nkaus. Nyob nyob ntsis ces poob los nyob ko, dag los mus saum toj saum tuv ntsis kawg. Loj tshaj plaws. Ib ntsis thaum tsum mas kuv mam muab nej saib ntxiv na. Tus dub nciab es txaij zeeg es ib cag saud na, yuav poob, yuav poob, yuav poob, yuav poob, yuav poob, yuav poob los lawm. Muab caj dab dhau lawm, thaij li no nej saib xwb, pliag kuv mam thaij txuas ntxiv.